olduysa senin yüzünden oldu. Türklerin geleceğini ellerinden almak için o büyük savaşın vakti geldi. Bay Hoca'yı alacağız, kaleyi vereceğim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ermeni Savaşı'nın net tarihini Cergutay'ın Aygül ile değil, çok şaşıracağınız bambaşka bir isimle aşkını, Şeyh Edebalı konusunu ve 44. bölüm hakkında bomba analizlerimi sizlerle paylaşacağım detaylı analiz videosuna hoş geldiniz. Lafı uzatmadan direkt analize geçelim. Ermeni Savaşı'nın ne zaman olacağını ve neden olacağını sizlere mantıklı bir şekilde açıklayacağım. Ermeni Savaşı çok ama çok yakın arkadaşlar. Hatta net olarak bölüm tarihi vermek gerekirse Ermeni Savaşı yüksek ihtimalle 45. bölümde olacak. Evet, doğru duydunuz. Bu savaşı daha geç bekliyorduk fakat gerek 43. bölümde olanlardan gerek yeni bölüm fragmanından yaptığım analizler doğrultusunda bu sonuca ulaştım. Ayrıca bu sonuca ulaşmamın başka önemli nedeni daha var. O da maç. Evet, yine maç. ATV ne yaptı yapacağını dediğinizi duyar gibi oldum. Fakat bu dizi için daha iyi oldu diyebiliriz. Çünkü maç arası vesilesiyle büyük bir savaş sahnesi çekilecek arkadaşlar. Maça gelince önümüzdeki hafta değil, ondan sonraki hafta yani Şubat'ın ikinci haftasında çeyrek final maçları var. 10 Şubat çarşamba gününe de bir maç denk geliyor. Yani önümüzdeki hafta 44. bölümden sonra fragman gelmeyecek ve dizi bir haftalık ara verecek. Şimdi başa tekrar dönelim. Ermeni Savaşı nasıl gelişecek? Aslında bu savaşı tetikleyen kişi Bay Hoca olacak. Bay Hoca'nın esir düşmesi ve kurtarılması sürpriz bir ismin, hatta belki de iki ismin diziye veda etmesini beraberinde getirecek. Ve bu isimlerden ilki de bence Vladius. Fragmandaki o sandıkta hepimiz kelle olduğunu biliyoruz. Fakat tek bir kelle için biraz büyük bir sandık. Dolayısıyla tekfurların kellesi olma ihtimali de çok yattı aklıma, fakat Vladius ve Alexander olma ihtimali de var. Vladius konusunda söylediklerimin arkasındayım. Ben Vladius'un birkaç bölüm içinde belki de Ermeni Savaşı'nda öleceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim Bay Hoca'ya. Bay Hoca nasıl kurtulacak? Burada bence şöyle olacak. Bay Hoca kendi kaçmaya çalışacak veya içlerinden birisi ona yardım edecek ve yakalanacak. Zırh vesaire de çıkartılacak diye düşünüyorum. Obaya getirilen kişi de bence Zülfikar Derviş veya Aşçı Ariston olabilir. Çünkü hem Alplerin hem de Osman Bey'in elini kolunu sallayarak kaleye girmesinden sonra Nikola kalede bir hain olduğunu anlayacaktır. Ayrıca düşündüğüm gibi olursa, yani Bay Hoca'ya Zülfikar yardım ederse Zülfikar yakalanacaktır diye düşünüyorum. Aslında burada benim aklıma tanıdık bir sahne geldi. Dündar Bey'in gençliği. Hatırlarsanız Dündar Bey de hatası yüzünden Doğan Alp'in ölümüne sebep olmuş ve Karacahisar'da esir düşmüştü. Benzer olarak Bay Hoca da birinin ölümüne sebep olacaktır ve bu isim de Zülfikar olacaktır diye düşünüyorum. Cergutay meselesine gelince ben Cergutay'ın Aygül'e değil bambaşka bir isime aşık olacağını düşünüyorum ve bu isim de Eftelya. Evet, nedenini sorarsanız Cergutay'ı artık Bamsı'nın gençliği gibi düşünebilirsiniz. Bamsı Helena ikilisini Kuruluş Osman'da Cergutay Eftelya olarak göreceğiz diye tahmin ediyorum. Siz de bu konudaki görüşlerinizi yorumlara yazınız. Göktuğ Alp ve Targun Hatun'a ne oldu diye sorarsanız bence Targun Hatun ve babası ovalarına döndü ve Göktuğ da onlarla gitti. Sebebi ne diye sorarsanız bence Targun Hatun babasını kışkırtıp Osman Bey'den intikam almak isteyecek ve Nikola ile Kuman Türkleri Osman Bey'e karşı ordu oluşturacak. Fakat Göktuğ Alp bu planları bozacak isim olacak. Fakat ben Kuman Türklerinin diziden iyi olarak ayrılacaklarını düşündüğüm için son anda Kayılar'a saldırmayacaklarını düşünüyorum. Yeni katılan Aksu Hatun da Targun Hatun'un ikinci versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Yani bence boş karakter. Anlaşılan Malhun Hatun'un gelişi 5-10 bölüm daha uzayacak. Analizin sonuna gelirken son olarak Şeyh Edebalı meselesinden de bahsedelim. Şeyh Edebalı hakkında spoiler verildi gibi sanki. Ben Şeyh Edebalı'nın geri döneceğini değil, dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Koskoca Osmanlı'nın manevi mimarı bu kadar kısa mı gözükecek dizide? Siz de bu konudaki görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Çekilişlerimi, bomba analizlerimi, tarih videolarımı ve yepyeni projelerimi kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.